Nang na siangtho hi ci gen lai ni. Nang na siangtho hi. Na min lian phat cim ngei kei. Tawntung in na nei pa. Na hehpihna phatphat ni. Nang na kilawm hi. Nang na kilawm hi. Na hoihna et cim ngei kei. Ka lungsim khempeuh tawh khut beng lamin kong pia hi. Tua Topa min phatna na i vekpi in khutte beng ngen ni. Amen. Tuni-in ah kum thak ahih mah bangin ah Satan in hancipna khempeuh suahkhia ngiat ding. Amen. Amen. Ena kum thak sungah pung ngiat lo ding. Amen. Amen. Ena Satan hong hancipna Jesu in hong khahkhia zo ahih manin ah 2023 ah pen a suakta ngiat maw. Amen. Satan in hancipna pan hi zong a kongkhak khempeuh pan maw, a vekpi in ah suakta ngiat dingin ah, a vekpi in ah zong i khut a khe sik lo dingin ah lam ngiat ding. Amen. Amen. Topa min phat khawm ngiat ni ci-in hong zawn nuam ing. nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin zekai ci om lo. Zekai ci om ngei lo. Lapla ci om ngei lo. Hong len den vanglian a khut tawh. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin hong nusia ngei lo. Hong nusia ngei lo hi. Hong taisan ngei lo hi. Hong mangngilh ngei lo hi. Nisimin. Halleluiah, Topa nang pen hong nusia ngei kei hi. Amen. Na ziatlam khut tawh nong len den in ah maw Topa Pasian aw, ka kisapnate ah maw Topa Pasian aw, ompih den man Topa lungdam hong ko nget lai maw Topa. I vekpi in a ki-ap ni in ah, tuni le 23 ah Topa tawh tonkhawm nget in ah, Topa i a ziatlam khut tawh kilen den in ah, i sep i bawlna khempeuh, i hihna khempeuh Topa tawh a semkhawm ding in na ki-ap nget lai ni. Ama hoihna a vang, ama i itna hang a bekin a hi ciang a tung thei man i vekpi in a ki-ap nget in ah, Topa na hoihna a vang, itna kammal gen zo hi kei ci-in ah i vekpi a ki-ap nget lai ni. A hoihna a vang, itna gen zo hi lo. A muanhuai bel Topa. Hunte kikhel in a kisiat hang, cikmah hun a kikhel ngei kei. Leitung maimah in ama thu dong kei zong, hong itna kilai zel. Na bangin hong kemna lian lua e. Lungdam in Topa kong phat hi. Na ziatlam khut tawh keimah nong makaih a, gun ka khat a, haksatna kuampi ka khat zong a, na ciangkhut in keimah lam nong lak manin, Topa Jesu, nangma pawlpi sung maw Topa, nangma nong kibuang ngiat a maw Topa, nangma Kha Siangtho i ompihna mu kha den ngei ciang maw Topa, lungdam hong ko ngiat a maw Topa. Na itna, nong hehpihnate Topa, kote tungah kicing hi maw Topa. Lungdam hong ko ngiat maw Topa. Tuni la 23 ah maw Topa, nangman ompih ngiat inla maw Topa, nangma tawh kalsuan in ah maw Topa, sia nangma i kum thak ah maw Topa, hun zatnate Topa, nangman tonpih ngiat ta in maw Topa. Kum thak thupha mipi kimkhiat sung maw Topa, hong guan ngiat ta in maw Topa. Lungdam hong ko ngiat maw Topa. Ko hunte maw Topa, sia nangma in hong len ngiat inla, nangma in nang sem ngiat ta in cin. Topa Jesu min suang thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah. Worship te nuam i sa hia? Tu in ah mate Pasian phatna, Pasian kammal sim nuam i hih manin ah Pasian zahtakna in ah i vekpi in dingto dingin hong zawn ing. Nuntak nuam. Amau gamtatna ah paubanna om lo a, Topa ngeina sungah gamtatnate in thupha ngah ahi hi. Ka lungsim khempeuh tawh nang kong zong hi. Na thupiaknate panin kei hong palsak kei in. Tangval khat in ama gamtatna bangci siangtho kep theih ding ahi hiam? Nangma thu bangmah in kepna tawh a gamtatna siangthosak thei ding hi. Topa aw, na ngeina kip lampi kei hong hilh in, a mong dongin ka zui ding hi. Topa aw, na ciamna bangin na itna kip na hotkhiatna keima tungah hong tungsak in. Tua ciangin na thu muang ka hih manin kei hong zahkote tungah na dawnna ding om ding hi, ka dawnna ding om ding hi. Tua ahih ciangin gam khempeuh ah kithehthang mite a vak kawikawi uh a, thu a hilh uh hi. Mihonte in a za uh a, Philip hihna na lamdangte a muh uh ciangin tua thu lungsim kikhatin a ngai ciat uh hi. Tua thu hangin note in upna tungah a hoih gamtatna, a hoih gamtatna tungah lungpilna, lungpilna tungah noptatna, noptatna khamna, noptatna khamna tungah thuakna, thuakna tungah Pasian biakna lamah nopsakna, Pasian biakna lamah nopsakna tungah ki-unau itna, ki-unau itna tungah ki-itna khahkhiat mahmah in na koih thuap un. Tua gamtat pha a nei lo mi in mittaw a, a muhna toma, ama mawhna luite sawpsianna thu a mangngilh hi. Lai Siangtho sim Pasian in thupha hong piaksak ta hen. Ai sai nuam mahmah ei mate. I vekpi in Happy New Year's. Ina, Topan hih banga mate kum thakte hong dawnsak a, hih bangin ah ni hoih ni manphate mate a vot hiuhiau kawmkal ah zong kum thak ahih manin Pasian in ei a dinga i tei sitset ding mah hong deih hi inteh maw. Ahi a mate guai. Puan i mut suak pial le zong bel puantung silh them khat na suau cih dan ding a kisamsam se lo ding hi in cin. Topan ei a dingin mate a ni thakte hong musak. Hih bangin ah ama thu le la kikum khawm dingin ah hih bangin ah a biakinn sungah hong tunpih manin a masa in ah Topa min phat masa hang. Ina, kipat nadingin mate, kong paisuk zan ma in ah Lai Siangtho mun khat hong sim ning ina, tu kum sunga mate hi ah i pawlpi sungah ahi zongin ah, kei mahmah in zong ka thalakna ci ni maw, Isaiah a lian 40 a neu 31. A hangin Topa a muang mite a tha uh dimkik dinga, muvanlai bangin kha tawh lengto in amaute tai napi un tawl lo ding uh a, amaute lampai napi in gim lo ding uh hi. I la i simkhia Lai Siangtho Topa in thupha hong piaksak ta hen. Mate, tua kum thak sungah Topa mate, Topa mahmah i ngat a mimal kim hi a, ZCC pawlpi sungah ahi zong hih biakinn sungah hong kikhawm a tate mate, hih mun hong pha khempeuh Topa a muang ngiat a mainawt mate, haksatna tuak ding, tua haksatna khempeuh i do zawh nading pen Pasian sungah thahatna mate, thakhauhna om hi a ci ngiat dingin Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. In cin hunah a banah i paito dinga tuni maithak muak ding ahih leh kei a dinga bang maithak hi maw hi a cin pite innkuan mate, U Mang Bawite innkuan aina ina, amau pen kei bang ka muh cilna i phial in cin hi a kum li phial bang ka om hang maw. Ina hih manin ah, mai no hi a kikhawm ngei mate. Aw, aw, aw. Ina. Aw, nak lungdam huai mahmah ei mate, Topa thupha hi ina. Ka tel loh mana hong dong kei khing ina nakpi takin lungdam ung. Hih bangin mate no tawh Topa mai bia khawm ding ina le kum thak muak khawm ding mate 2023te hih banga muak khop theih nang hun hoih hun manpha hong pia Topa tungah nakpi takin lungdam hong ko pha hang. Ina mate kong zot nop hunah, hi a, ko kiangah hi a Nu Lun in a cih zel dan mah in hih tengah pen Pasian hoihna kimu tektek mate, no tun lai, no om lai sangah tun Pasian hoihna nakpi takin ah nasia zaw hi maw. Kha lamah hi ahi zongin Pasian in ah bangci ding hi a, dena i cih mah bangin ah amah a muang zo ngiat dingin lungtangte hong sawk in ah haksatna tampite pen phut zawh theih nadingin Pasian in ah mimal kim mate, hih pawlpi sungah, ZCC pawlpi sungah mimal kim Pasian in tha hong guan ahih manin no zong hong lehkik leu cin. Hih mate hih taka ka hausapi president te sang zongin ah Topan amau pek li bang a khansak le no bang pek giat bang hong khangsak to lai ding hi na khasum tungah. Amen. Tua ahih manin hong ki-welcome hi, hong pai un, hih tenga Pasian maizon pen nakpi takin nuam mahmah hi. Ina tuni zong, khangnote i et tak ciangin ah min rising star ci-in ah kha sungah pen rising star ei a kinei ahi ve. Maw, hi a, thawthawnte khawng ahi zong a huaitaite cih pen kha sungah mate, ei hong makaih, ei a, hih dana worship sungah hong makaih ahi zong a, hi a worship makaih a vekpi ah i et cianga naupang mahmah mate. Ahi hangin Pasian in a zatnopna, a sepnopna eite hong musak hi mate. Tua ahih manin ah kha sungah rising star vive tampi tak om mate. Eite tuate in ah kum tawm kum tam cih om lo in ah Pasian in a zatnop mite. Topa Jesu a zat cilin kum bangzah ci a le guai. Biakinn sungah, mi mai-ah thuhilh in om lai mate. Tua mah bangin Topa in ei i pawlpi sungah a lamdangin tu kum thak sungah amah a muang a mainawt a mate, bangzah haksatna na phut a, maizum na tuak zongin tua khempeuh na phut zawh nadingin Topa in a Kha Siangtho in nang hong makaih ding hi ci hanthotna le mate, i thalak khop nading tua 2023 sungah tua kigen khol hi ni in ah, tuna a banah i paito dinga Sunday school te mate, Sunday school te lamah paito ni inah Sunday school te mate amau le Kha Siangtho i muakna in i vekpi in khut beng ngeingai dih ni ei guai. Halleluiah. Ko zong Sunday school te a mo lam om lian lo inah maw. Kum thak a Sunday school te sang ko bang ngak la. Ena, lai phi na maw, tukum, kum khat. Heng kum khat sung maw, 2023 Sunday school te pen lai phi nget maw, lai phi na nei na, a lai phi na pen bang teng tawh phi ei hiam cih leh, written test inah maw, a sak nget, a maw i theihna maw, khat le nih hei zong na a sak nget inah tua tungtawn a, question mi khuen 20 maw, tua teng test, tua khit zawh teh, a la lamah zong maw, la lamah zong test, tua khit zawh teh Lai Siangtho gen ngiat, a moh kiangah zong gen maw, a moh pen, a moh kiangah hih pen ciamteh ding ci-in ah kal thum kim bang pia in ah a moh in ei Zolai ngiat a simsak ngiat maw. En ah tua pen siamahte kiang sim in ah tua tawh kizui a mat pia, tua teng tawh kitest in ah tukum pen a khatna, a liante le a neute kikhen in ah maw. A liante pen a khatna nihna kipia in ah a neute ciangah pen a testing pen ABC, A ban R ciang maw, sinsak in ah tua pen a moh i theih ciang, hi in ah a theih ciang simsak in ah tua tawh kizui a, a khatna pia maw, a moh mi tawm ei ciang ah, en ah, tua i sap ma in ah, lesa hong piaksak ding pen maw, siapa sam masa in ah. En ah, tun a khatna hong piaksak ding in ah, wait. En ah, a khatna zong hoih mahmah, gik mahmah deh vai maw. En ah, a khatna pen Lia Hung Muan Wai ci. Khut bengna tawh biak ni ei. Aman pen mat 96 maw, percentage tawh aman a khatna la hi. En ah, a nihna ah pen a lawpbuai mahmah maw. En ah, a nihna. Nihna pai masa ni in ah, a nihna ah pen Tang Khai Sian Thawn Hatlang. Thawn Thawn. Aman pen 92% tawh maw, a nihna hong la hi. A dangte zong siam mahmah in ah maw, mailam ciangah zong nu le pa in hei zong in ah, ko siamahte in bang a thungetna zong phawk inla nu le pate in zong maw, en pan in ah, hong hanthawn pih lai vo ci. Hi e, lungdam. En ah, tun a neu ah pen, a neu lamah pen, a khatna hong laksak pen, Naomi Cing Suan Nem. Aman pen A pan maw, ABC na a lot ngah dan a at in ah maw, A pan R ciang hanciam mahmah hong hihsak ei ciang ah a khatna hi. Tun ah le sound lam hi in ah siamah dim lakin piaksak in teh. Siapa in hong piaksak ding ken a min sam ding hi zaw. In ah, a ngol teng mate a vek a, Sunday school sungah hong kihel naupangte mimal khat sim maw, tuni hong pai khempeuh pen, nunga pia lo ai ciang a mate, nunga Christmas a pia ding ai hang a, i khat a, lom khat a pia nuam kai ciang ua New Year a hong khin to hing na maw. Tu in ah mate, a vek a letsong piakna hi ding in ah, a min kong sap masa sa hong pai ding maw. A masa penpen in ah, numei pan a sam ding in ah, Joyce maw, hong pai o le, letsong sang ding. Khut beng ziazia ni ei le, hong pai o le. I khut beh tek khawk kei ni maw, amau pahtawi ziazia ni. In ah, tua khit teh Kikim. Cing. Cing. Tua khit teh Mary maw, Mary kinging o le Mary. Huai Huai, kinging o le Huai Huai. Helen. Tua khit teh Huai Tai. Huai Tai khit teh a kinging ding Naomi maw. Ok, numeite man khit teh pasalte maw. Oh, Sung Sung. Sung Sung. Sei, sei. Wow. Ok, hi bang a le, tuni hong pai mate, i lenglahte mate, zong amau zong pen present ko zong kinging kai ca vo mate, amau ding didim a sam ini maw, numei pana. Mailam sanga zong hong pai pahpah vo maw, ina hong om suak vun ci zong hi teng pana hong za nuam i ngei le. Ok, tun pasalte maw, a masa pen ina David sam ni, David hong pai o le. Tua khit teh a kinging ding Thothawn. Thothawn khit a kinging ding Thomas. Thomas khit teh a kinging ding Khai Khai. Khai Khai khit teh a kinging ding Pum Pum. Tua khit teh, oh, Deitung om hia, Deitung? Deitung khit teh Sang Sang zong. Oh, Sian Sang zong, Sang Sang zong maw. Sang Sang zong kinging vo le, Sang Sang. Sang Sang ya, Sang. Ok, tua khit teh kinging ding Cinpi maw, Cinpi le Sangpu, hong pai vo le, no zong. Ok, hong, ok. Siapa lungdam mahmah i le, maw, hi tuni ina, mate hi dan ina, naupangte le songpiakna dinga hong vaihawmsak pawlpi mi, pawlpite maw, pawlpi upate tungah zong lungdam mahmah ci hong ko nuam ung. Mailam sangah Pasian in thupha hong pia hen la, i naupangte zong mate, Pasian lamah ko zong ka makai theihna ding ina, sia siamahte a ding ina thu hong ngetsak lai un ci, tu ina hong zasak nuam in, lungdam mahmah i le. Ka laina sia mahmah i mate guai. Topa i thupha i san nang. Kei bang tuni pen kum thak hi mawk ai cia nervous kei e. Ina, den hi a, lawmten min hong sap le, mi kimeih set ken ken, zan nitak lawmte hi a, mate hi U Mang Bawite themkhat na mu ina tua tawh hi na. A thei nai lo i tam hi a guai. A mi meihsetna lamah le lut kik dih ni na. U Mang Bawite a thei lo mi bangzah om hi a, i vekin khut lam ngei ngai dih ni a, mun ngei nai lo. Om lo maw? Ina. Na innkuan in hehpihna tawh hong ding ngei ngai vo mate. Ei, hong thei om hang a, hong thei, ei vekpi in khut benna tawh muang ni ei guai. Ina. Ina. Gen nop, a neih khak uh leh maw, hong paina ahi zongin mate Topa ompihna tuamtuam gen nop khawng a neih khak uh leh amau hun pia pak ni ei. U Mang Bawi e leh. Khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Kimeihsetna pen a limbawl kik phot ni ei. Halleluiah. Chairman pa hun hong pia ciang lungdam maw. Kum khat tawntung maw, Topa'n cidamna hong pia maw. Bang lah lungdam kohna lah hi maw. Kum khat tawntung sangkahnate ahi zong maw, naupangte Topa hong cung kepsak maw, haksatna om lo hi lo a maw, tuate sung pan Topa hong gualzawhpih nget maw. Nasep lamsang bel sempi, ko zong sempi, no in no mah takin hong thungetsakna hang maw, haksatna om lo hi lo a, tuate sung pan Topa hong gualzawhpih nget hi. Mailamah zong thungetna hong phawk vo maw, ko zong, bang ci ding, inn hoih ka neih nang uh maw. Laitak inn hoih order in tua bang ci ding, a sempi tawh tawh theih nang uh thungetna hong phawk vo. Ciang zing ciang ciah ding kei uh ciang tam tawntungah in Tulsa pan cidam a kong tung mah bangun cidam ludam in maw, Tulsa ka tun kik theih nang uh thungetna hong phawk vo, lungdam ei. Lungdam mahmah hi mate. Ina, mailamah zong Topa nong pha zo semsem ding ina, inn order na zong hi lam hong leh tun phial le zong mate Topa hoihna. Ina, Topa in a lamdang in na hong sem ding hi maw, no zong na ngimna sawmna uh Topa in na upna tawh kizui in Topa in hong pia ding hi cih, tua hi in cin ah, hun tuna a banah paito ding hi na mate, hi taka a om lo. Tuni pen kum thak hi na, Topa in kum thak a dawn theih dingin thupha hong piak banah, tua banah pawlpi in thupha kingah behbeh in ah, ei sung panin a kum thak hong la kua le guai. Tutung amah pen Pasian i thupha sang mahmah. Va en pak leng bang minta, Zomi minta a mel hoih mahmah hi maw. Midangte tawh kiteh thei lo, Pasian thupha sang mahmah mate. I mawk ah i manin ah tuna tua lamah paito ni in ah Topa in, hih banga mate ama tungtawnin ah a nasepna le hih banga kum thak lakna tawh kisai in ah aman gennop bangbang, ama i gennop khempeuh amah hun hong, amah hun a pia hi ni in ah, tua khit ciangin ah amah i a man tak ciang siapa in thupha piakna mate, hia U Tutung a ding tuate gel, kizomin a sam hi pah ni. Khutbetna tawh muak ziahziah vo, ding phot ngeingai dih vo guai. Mate, Topa thupha i sanna ci pen khutbetna tawh mah kimuak ngeingai dih ni. Halleluiah, halleluiah. Na tu ta vo le maw. Hong a na lua ing zeze. Hong it lua ing. A masa in ah, 2022 mate, cidam takin ah, natna a nei i om phial zongin ah damna hong pia in ah, tuni, 2023, ni khat ni mate, kum thak ah ei teng Pasian in ah, hih bangin ah hong gawm tuah kik mate, ei innkuan teng, ei unau teng kha sungah, ei bawng teng mate, hong gawm tuah kik in ah, hih bang, kum thak muaksak thei ahih manin a masa in ah Topa tungah lungdam ko ing maw. Topa minthanna hi ta hen. En, a nihna ah upmawh het loh, schedule zong om kei ngial, i hoi, i bulletin ah zong om kei ngial ve aw. Hun hong pia, mate, hun hong pia tangtang, kei bang ummawh kei veng aw, mate. I chairman pa thusiam sang ei, lungdam mahmah, bek tham lo in ah a gel, upate ahi zongin siate tungah, a na vekpi tung lungdam mahmah cih gen nuam ing. Tua khit teh, hih dan a, cikmah a kila ngei khol lo, lungdam bawl taktak pen kila ngei khol lo in, nitak cih khawng zan vak bang hia, ai, khat vei, nih vei lo ngal mate. Hih tengah pawlpi min tawh kila ngei lo in ah, ka lungsim ah om mate, pia khen, bang ci a, tukum, 2021, 2022 sunga pen, tukum pen, na tampi pia khe ding. Ka neih loh hang na tampi pia khe ding. U le nau sung zong hawm khe ziahziah ding ka ci hi na, tua pen, ka patna pen 2022, 2021 ai a, ka letsong pen pawlpi ah lupah ka piak kik pah hi na, tua tawh ka pat hi na, Pasian in thupha hong pia in ah nei lo. Mite bangin ah zakhanna zong om zuahzuah kei. Nai tha zong pek nga pek guh pel khang zalzal kei, a khang nengneng sam. Mi a dan hi kei maw. In ai hangin ah Pasian in ah ka utna mate ka hihnopna hong thei hi inteh ki bangci a khualam ah zong u le naute zong nidang sang huh zozaw, bangci di a, kei utna pen tangtung zaw ci ni 2022 sungah maw. In tuna 2023 sungah zong tua dana hih sawm leuleu. Amen. Nei lo, ai hang hawmkhia ding. Hih teng ka tunna pen a mawkmawk hi lo ding, Pasian in a hang khat om ding hi. Mate, ka khua ka tui nak theih lua ing, a kinak zawn lua hi. Mate, a hang khat om ding hi. Nidang khawng a tun lawmte, US a tung khinte hopih zel in, tua hun tua hun lai a i khua i tui a ding, i gam i lai ding, sem ding i cihte, nang na phawk lai hia khawng ci zel in ah. Amau bel zi khawng zong nei ta in ah, vai tuamtuam tawh buai mahmah ta in ah. Peuhpeuh cei khawng kici ziauziau lele maw. Hi mah, hi kha thei man cei buai ta nu cei ci. Tua dan a kidawnna khawng om in. Ai hang piakkhiat nopna hi maw, cih nopna ah, hih Pasian thuphate tua ka ngah hang in ah, tua pia ing. Pasian in tua hong pia ahih manin ah, ken tua pia ning a ci hi keng in, hiah pawlpi mi a kuamah peuh, u khat, nau khat, sanggam khat, beh khat, phung khat Pasian sungah u khat, nau khat hi hang cih itna ankuang hi cih hih teng pan hong gen nuam ing. Hih teng hi inteh, genkhiat om leng maisak un la maw, lungdam mahmah ei. Den ciangin ah a kivaikhak hi in ah. Ken zong thei kha lo, hong vaikhaksakte, hong buaipihte zong lungdam mahmah maw, Nu Lunte hiah, tua khit ciang Mankhante ahi zongin ken thei lo. A lim ding, a lim ding, a cing mahmah ding, hih ziau ding, a sum ci kei o, a sum bel Topan hau mahmah ve, ka ci na maw. Amau tung lungdam mahmah ci. Den ciang a kila ding hi in a kihuan hi lo maw, kaih cia zong zekai thei zong manlang thei mate, an ne lo a kuamah ciah lo a, gilvah takah an i ne kaih ciah ding ci. I lai pan thum ing maw, lungdam ei, lungdam. Halleluiah, halleluiah. Thu hoih thupha viveng zasak Topa tungah lungdam ko masa ing. Amen. La khat ah bang ci ta, a cingte hau semsem ding, a cilte zong semsem ve. Amen. Topa neih mana piak hi lo zaw in ah itna pan hi. Den in ah kikhop kipat ma un ah neu khat tutung tawh ka na kiho uh a, lungdam zong na na ko in ah thupi ka sakna zong ka gen leh, a nei kei cih bang hi keng sia aw, itna tawh hong luangkhia hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Love language ci in ah, Mikangte na na gen uh a, piakkhiatna zong pen itna kammal i pauna khat hi ei. Tua ahih manin ah a pumpi a it Jesu in ah ama pumpi a itsak tutung tungah ama kiang pan hong pai cih theihnopsakna thupha hong piaksak ta hen. Tua khit ciangin ah mailam ah zong a piakhia zo ding a lunggulhna om mah bangin ah sepna bawlna Topan thupha hong piaksak nang, cidamna hong piaksak nang zong thungetna na lungsim sung vuatna nei un la, ken a gingkhiat hong nei ning. Topa Pasian, lungdam lua ung Topa, nangmah hong it in hong zahtak. Topa Pasian aw, nangmah nong kipiakkhiatna hang tawh Topa, itna hong lakkhia kik ahi tutung hangin ah na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, na tapa in ah a neihval a lamval hi tuan peuhmah lo in ah Topa, itna le piaknopna lungsim tawh Topa, tuni in kum thak cikmah hun a ka muh ngei nai lo uh Topa, 2023 kum January kha ni kipat ni Topa nangman nong zatsakna sungah itna ankuang um theih ding vaihawmnate nong na thukimpih mah bangin ah Topa, tutung tungah piakkhiat nopna lungsim hong guatsak in. Topa, na tapa in ah Topa Pasian aw, a neih a lamte si thet lo in ah itna tawh Topa hong luang hong luikhiat hangin ah na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa, na tapa lunggulhna om mah bangin ah ngahna sangin piakna thupha om zaw hi ci-a na kammal na tapa tung hong kicingsak inla, Topa, ama cinna hangin ah Topa, nangma kiang pana hong pai hauhna cih theihna thupha zong hong piaksak lai ta in. Mailam a geelna tampi nei a, Topa Pasian aw, hih US leitang a puak Pasian in ah Topa nangman geelna na neihna tawh amah na puak na hihna na telsak a, tua tungtawnin ah Topa ama i ngahna sepna bawlna pan hi taleh na piak thupha panin ah Topa mite adingin ah thupha hi kik nuam ahih manin ah hih ama lungsim ngaihsutna nangman hong thukimpih inla, mite adin thupha ahih theih nadingin, thupha nak a luankhiat theih nadingin ama tung ngiat ah Topa thupha a dimdinin hong piaksak ta in. Topa Pasian aw, nangman a bank account-te hong kepsak inla, sepna bawlna thupha hong piaksak inla, hih piakkhiatna hangin ah Topa aw, a bei thei, aw, haksatna, Topa Pasian a neksak thei kauphete a kipan Topa aw, natna tuamtuamte tawh hong kipelhsak in ah, a sumte nangman hong zekpih in, nangman hong keppih inla, nangman hong zonpih in, nangman hong vaihpih ta in. Topa Pasian aw, nangman tukum a dingin ah an pal masa pen nangmah hong piakkhiat mah bangin ah, Pa Pasian aw, na hoihna na tapa tungah hong kilangtosak semsem inla, kum sung khempeuh tungah Topa mite adin thupha a piakhia zo ngekngek dingin ah, nangmah in ah Topa, nangma kiang pana hong pai a kicing thupha a tahtah a nennen tawh hong thuhkiksak ta in. Topa, nangma hoihna tawh hong tuamsak a, a pulak khiat ngam lo, Topa, nangmah le amah bekin thei a lungsim lunggulhnate nangmah nong kicinsakna hong suaksak a, na hoihna na tapa tung nong muhsak teitei ding utin, sihna pan hong tankhia Topa Jesu Khrist khat bek min tawh thupha pian thu ngetsak ung, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam mahmah hi mate, kum thak hong late ahi zongin ah, thupha hong piaksak siapa ahi zongin mate, tu tung pen ka zakna le tun ka muhna tawh ahi zongin mate, nakpi takin thupi hi. Tua pen lungdam bawl a la ka nih veina ahi a guai. A thum veina maw? A nih veina. Nasia mahmah, 2016, 23, kum thak dawnna cih khawng pen, a tua pen, a kum thak ate pen, a tatta dan a simin lungdam bawl a ki-en phot hi phot ahi pen. Nak amah, ahihna Pasian a dinga sepkhiatna tam lo mahmah i ciangah tuate lakah i phawkkhak nih hong gen pak zal ci mak ni maw? Tua kum thak dawnna hi zaw hi, lungdam bawl hi kei inah. Kum thak a nih veina maw? Ina dawnna ahi zongin a tua tengah a na hihna khempeuh Topa in hong dim kik ding hi maw? Na gen ngam loh lawmte cih dan le hi ah, innkuanpih ding khawng na pulak ngam lohte Topa in na ngaihsutna thei zo hi. Mate, ina tua teng khempeuh pen Topa in a taksa siuseu ahi zongah mate, a manpha nang a dinga ama sungah tha hong pia thei ding khat Topa in a banah hong koihsak khin zo hi. Amen. In cinah, lungdam mahmah hang ei, nuam mahmah, worship te ahi zongin mate, worship makaite hi ta leh dena kipat pana Lai Siangtho sim ahi zong tu ciang pen nakpi takinah Topa ompihna om hi mate, i vekpi in kihak tinten, tua takte zong tu a dan ahi a bulletin a om lote zong hi a, upapipa zong kicing mahmah, aman hi danin a tua teng om hi cih mate, credit upapipa pia ing maw, bulletin a om lote zong aman hun lapa setset hong sa inah, nakpi takinah i upapipa zong khutbetna tawh muak dih ni ei guai. Mate, hi dana hun gel cih khawng ahi zong kei bang bel hun gelna hi a, i lai-atpite zong nasia mahmah. Khutbetna tawh muak dih ni ei, i makai teng guai, sum kem, bangci ding hi a, upapi ahi zong a maw. Nasem ngei ka hih cianga kei a bang bel, kei min bang nih vei thum vei ka a om om hun tam inah, hun kipat mah lawm tua ding hi ei cih mate, tam veipi om e. Tua ahih maninah Topa in hih banga mate, Pasian na nasepna uh pawlpi makai cih pen zong baih lo. Lai-at ahi zonga mate sum kem cih, sum na sanna uh hi zenzen lo, thaman hong kipia hi lo. Ahi hanga, Pasian a dinga maizumna ahi zanga kosiatna haksatna na tuak khempeuh uh Topa in minute khat setkan khat na hun beina nangawn hong mawksuaksak lo ding hi cih mate, i pawlpi upate, nakpi takin amau tungah pawlpi a tangin zong lungdam a ko hing. Mate tua munah, in cinah hunte a banah i paito dinga tuna teti pangnuam Pasian in mate kei a dinga hong sepsak cih ahi zongin a tuamtuam ahi zong la ahi zongin la, tua teti panna le la tua tegel kizomsak phot ni na, tua khit takte thuzaksatna pen bel kei hong kahto kik ningin maw. Halleluiah. Masa na kum lui gualzawhpih kum thak muaksak thei biak Pasian minthanna le paktawina tang tawntung masa ta hen. Ko na hong ka lasak lo zawh sawt pian a kum kum bang pai ta na kum thak na la san ka lasak ma Lai Siangtho mun khat na sim nuam pak. Isaiah 54 a neu 2, na buk mun khan inla, na tenna na puanbukte kizalsak in. Cih bawl kei in, na khaute sausak inla, na khetpimte khenkip in. I Lai Siangtho dong tungtawn in ah ko a ding hi zong, hi taka ka mai-a tu teng a ding hi zong kong hanthotna bang hi. Kum lui sungah Pasian lamah ahi zong a tuamtuam lamah sang tuni a kipan i mangat ding 23 sungah Lai Siangtho sim a kipan, thunget a kipan, ko le ko, kei le kei, kei le kei a zong hi taka te hong hon ngat zawn nuam in ah Pasian lamah sahat zaw semsem ni, Lai Siangtho sung dan i buk munte khan ngiat ni cih zawn nuam ing. Ka lasak ding uh zong bel taih, bel taih mah ung in hang. Tua ci ci, kituak kei cih deuh dan khong om in ah. Sak khit a le hong na maisak un la, Pasian pan na hang hi zaw hi ci. Na ngah uh le hong sakpih maw maw. Na buk mun khan in a ci. Israel minam le Babylon gam sungah suak le salin a om laitak, Abraham, Isaac, Jacob Pasian in hanthawn kamsang Isaiah tungtawnin, nausuak natna a thuak ngei lo mi aw la san lungdamna tawh kikokhia in, a kitempih tate sang a kinusiat tate tamzaw ding hi Topan ci. Na buk munte khan inla, na puanbuk kizalsak in, na khaute sausak inla, na khephimte khenkip in. Na buk munte khan inla, na puanbuk kizalsak in, na khaute sausak inla, na khephimte khenkip in. Na ziat le veicil bawl ken, na suan le kha kizel in, namdangte leitang lua ding. Na gimna tawlna le khua-ul sisan luanna, na haksatna Topan mu khin. Na thumna tauna le na dahna kanate Topan na aw hong za khin ta. Na minam le ngeina, na biakpiakna siangtho Topa in hong sang khin zo a. Na tupna sawmna le na gimna ngelnate Topa in hong thukkimpih khin. Na buk munte khan inla, na puanbuk kizalsak in, na khaute sausak inla, na khephimte khenkip in. Na buk munte khan inla, na puanbuk kizalsak in, na khaute sausak inla, na khephimte khenkip in. Na ziat le veicil bawl ken, na suan le kha kizel in, namdangte leitang lua ding. Thahat inla, hang in, lau ken la, lungkia ken, na gamlak ding tampi om lai. Mainawt in na sikna ciangciang na gam hi ding, nang ka hong ompih den ding hi. Ko siatna le cimawhna kong thuaksak kei ding, maizumna na thuak nawn kei ding. Itna le hehpihna tawh kong sam kik khinna, kong thuciamte kip den ding hi. Na buk munte khan inla, na puanbuk kizalsak in, na khaute sausak inla, na khephimte khenkip in. cil bawl ken, na suan le kha kizel hi, namdangte leitang lua ding. Ko zong 2022 te maw, man Topa na nuam taka hong zosak ahih manin ah lungdam i ko masa hi. Tua in ah ko zong kum thak thupha ci a la khat sa nuam in ah, ka la pen a mal kei et leh kei kituak lei kituak pha lo hi ciang maw. Khialhna om lo hong maisak un maw. Nite hong kik kei in, kum thak ni nong dawn bang hong suakta. Tun le zuan le thil le tuaite, siansiam zo tang bang nong dam uh hiam? Kum thak le hun thak sungah lungkham dahnate om loin, Pasian hong hehpihna thupha na innkuan sungah sun ni bang tang hen. Khuam bang kikho mawl aw kum lui, hun le nite mawl hong liamsan ta. Damtakin aw kum lui mangpha, ei a ding kum thak ni nong hong suak. Kum thak le hun thak sungah lungkham dahnate om loin, Pasian hong hehpihna thupha na innkuan sungah sun ni bang tang hen. Kum lui le nun lui aw mangpha, genthei liangvaite sia nawn kei ni. Sianmang aw nau bang hong kem in, kum thak zangin zing bang hong muak uh. Kum thak le hun thak sungah lungkham dahnate om loin, Pasian hong hehpihna thupha na innkuan sungah sun ni bang tang hen. Kum thak le hun thak sungah lungkham dahnate om loin, Pasian hong hehpihna thupha na innkuan sungah sun ni bang tang hen. Topa na a mimal khat Topa in thupha pia ta hen. Lam nawn kei a le lam a te. A bana paito hi ni na, tuna thuzaksakna lam hisak ni mate, a department tuamtuam pan thuzaksakna hun a hong hi pah ni. Lungdam ei, tuni in ah, ei teng hi lai-ah kum thak dawn thei in ah, Topa Pasian hong kaikhawm ahih manin ah, a masa pen in ah Topa tungah lungdam thu ko masa hang in ah, tuni in ken bel, thuzaksakna lamah kong pai ma in ah, pawlpi ni ah kum sial i nei zel hi, letsong piak thute khat le nih i piak ing, thute piakna nei masa leng cih hong nei nuam ing in ah, i siapa in ah hong piaksak in ah hong kahto masa leh a masa pen in maw. In ah, Tuni pen kum thak ni ei ciang letsong piak khat le nih zong om hi, hun zong sau deuh tuan nan theisiam un ciang soi nuam ing ei. Ina a masa penpen ah i case worker Upa Pau Lam Lian letsong sang pai le siapang piaksak le ci. Tua ciangin ah i Sunday School siamahte nih letsong piakna hi ing ina, siamah Dim Lek pai le letsong sang ina. Tua ciang a nihna ina Lia Cing Sawm Mang letsong sang nong pai le. Tu ciangin ah tukum Christmas le kum thak hong late letsong piakna nei nuam hang ina, Christmas lai zong piak hi napi ina kum thak zong hong la om ahih man a nih ina piak khan pe nuam vet hi man ci ina, a kingaksak suak ina khat a kibang hi. I Christmas lungdam bawl hong la hi, Pa Khup Mung le Nu Lunte, amau letsong sang nong paito le. Tu ciangin ah a thak sansan tuni ina eite kum thak hong la hi, Tang Tu Tung ina letsong sang nong kahto le. Lungdam ei sia. Lungdam ei, tawmno khat soi lai pak leng. Nakpi takin lungdam hang, Pasian ina i pawlpi hong ompih ina, kumsial zong in cim mahmah in zong i zak hi. Ina tukum bang diakdiak ina Christmas lah hong kila, kum thak lah hong kila ina, pawlpi ina i bei ing tampi, i sep ing tampi hong dawn uh ahih man ina pawlpi nak takpi in i lungdam hi cih i la pan hong pulak phapha nuam ing. Tu ciang ina in cing hong soi mah bang tu tung bang pen nungkum mahmah in zong kum thak dawnna bang hong la hi ina. In ci a man zong a soi mah bang kipiakkhiatna lam ah mah zong tun ma pangto mahmah hi ina. I thuzakte pen mailam ing tampi tak tansuah in limci mahmah hi cih zong soi nuam ing. Tu ciang ina tukum ina Christmas dawnna a i zatna innte hi zong, kum thak dawnna zantang mahmah i zat innte hi zong ina hong phal taka hong zangsak ahi Nu Lunte kiang hi zong ina, Pa Hang Khualte kiang hi zong ina nakpi takin lungdam hi cih i la pan hong pulak nuam ing. Ahi hang hiam cih leh hih bang i hawlkhop ciang ina i theihsa a gen kiki hi zong ina i khe nin i khe buan teng mah zong a nungsang ciang hah pia hah zong kul. Tu ciang ina pawlpi ina i soi ciang ina i kikup lai ina a bei teng pawlpi in sing ina a inn pen tu bang ina zang cih i soi hi ahi zong ina hih banga i zat taktak ciang ina ei pawlpi in i ken teng bek hi lo, inntekte a tui a zitan bu khat le nih bek zong kineksak kha la lai ahih man ina ta amau zong ta supna zong a kikal ah soitak khin lo ahi zong ina om sei lai ahih man tute tampi tak amau phun lo pau lo in ah hong sang, hong let khan uh ahih man nakpi takin ah amau tungah lungdam hang cih zong hih lai pan ah hong pulak ing. Tu ciangin ah Christmas le kum thak i ante ahi zong, i Christmas dawnna, kum thak dawnna ante zong vaikhak ing a, ka seh Nu Khan, Nu Man Khan, aman zong nial het lo in ah hong vaikhaksak ahih man ah ama tungah zong hih lai pan ah lungdam hi cih a thakin ah hong pulak suak ing. Kei kong pulak ing, tuni in ah tua teng hi phot tawi, lungdam ei. Halleluiah. Kum khat tawntung hong gualzawhpih biak Pasian min phat masa hang. Nakpi takin lungdam hi. Eite cidamna ludamnate hong pia in ah kum khat tawntung hong gualzawhpih biak tham in ah, tuni in ah kum thakte bang hih ci bangin cidam le lungnuam takin dawn thei hih manin nakpi takin lungdam hang. Kei kong zaksak dia leh sum kem ka hih manin maw taw, sum sei in hong zasak ning in ah, a masa pen in ah bulletin pen na etkhak vua leh a design pen hong kikhel in ah, dalkok in ah hong na bawlsak in ah, nakpi takin lungdam. Na phone uh camera hong un la, hih QR code maw taw, a nungah pen QR code scan leute i YouTube link ah maw taw, YouTube ah direct ah pai dih hi cih hong theisak nuam ing. Tua ciang mailam ah zong ka na ngaihsut kholhsa hi in ah, bel na bawl man nai lo in ah, bank tawh direct ah maw taw, Zelle address pen hiah QR code tawh khat hong vaihawm lai dih hi ung. Tua pen mailam ah hih sawma khat khawng, sumpi khawng maw taw, thoh man lo, ahih keh cash a nei pak lo, check lah at leng a check bei ding i lau a leh Zelle tawh piak theih nang a baih zaw a maw taw, hih email address a daudau sanga QR code tawh scan ziau a piak theih nang tua hong vaihawm lai dih hi ung cih zong hong theisak ing. Tua ciang a masa pen in, a masa pen le a nihna ci ni maw, dena masa gen khin ka hih ciang, hih na kisap lai vua leh, hih pen na la un la, na na sit tangtang un maw taw, kei kia i sit tawh zong man lo thei, khialhna zong om thei hih manin ah, pawlpi mimal kim khat ciat i tavuan hi maw taw, kei kia i tavuan hi lo in ah, upate bek i tavuan hi lo in ah, pawlpi mimal kim khat ciat i tavuan hi. Hih takah i vun ngui, i thuat ngui khempeuh, hih pen weekly maw taw, kalsial, kalsial a sayin hi in ah, tu in ah kong tenpia ding hai leh, monthly maw taw, khasial hi in ah, hih ah ti sei zaw weekly om in ah, hih takah daily maw taw, nisim a likawtna, bang ni bang hun a bang kizang a, sumlut bangci dahna om maw taw, sumthuatna bangci dahna om cih pen a thei nuam i om a leh zong, kei kiangah daily a ciaptehna a ti sei zaw a pen om in ah, tua pen chengmayui a hong dong thei, ki-en thei hi cih. Hih pen weekly hi in ah, tu in ah monthly pen hih takah projector tawh kong bawl a maw taw. 2021 panin ah i sum cian pen 18,536 hi in ah, nungin kum lang ai hong gen khin ka hih manin ah, i hunte zong nai 3 sat dih hi ta hih manin ah, May kha ciang hong kanto mai ning in la maw taw, May kha ciangin hong pan ning, June kha maw taw, nungah i update tawpna June kha hih manin ah, June kha ciangin hong pan ning in ah, June kha sawma khat pen 7,157.3 hi in ah, sumpi pen 625 hi in ah, June kha sung khempeuh i vun ngui pen 7,782.3 maw taw. In ah i sum zatna khempeuh, hih ah i sum zatna khempeuh pen 7,932.91 hi in ah, June kha pan a sum a cian pen minus lak in ah, minus 150.88 hi in ah, May kha pan a sum cian tawh June kha minus i dawh tak ciangin ah, 19,109.44 cian maw. Ina nunga tua ciang hi ciang update khin hong zasak khin kum lang sayin cho a hong zasak khin kai maninah hi pana hong pan hi ing maw. July kha i sum lut sawma khat hitaleh sumpi hitaleh a gawminah 8170 le pia 83 hinah, July kha i sum zatna pen 4630 le pia 46 hinah, July kha ah a cian mataw, i ngahna lak pan i zatna i dawh cianginah 3540 le pia 37 cianinah, June kha a cian tawh i gawmtak cianginah 112649 le pia 81 kinei maw. Ina August kha ah, ya, sawma khat tawh sumpi tawh tua ciah, a de ni 8 ni a 501c3 form 10 man mataw pen a de 11 ni a hong leh kik uh mataw, ban sungah hong thun kik uh ahi manin tua pen wun ngui ah ka na gawm kik a, a thuat ngui zong bel ciamteh inah tua a phiat ni uh tua ni in tua zah hong phiat uh, hong lut kik ni pen a de 11 ni ahi maninah tua zong ya wun ngui ah 11 ni in tua hong lut kik ci-in ka na ciamteh a, tua zong wun ngui mah in ka na ciamteh a, a zatna zong dok khit hi manin mataw, hong lut kik zong ka na ciamteh a, a gawm inah 7754 hong lut inah August kha sungah, a pusuak pen 4814 le pia 87 om inah, July kha pana a cian le August kha a cian teng i gawmtak cianginah 115588 le pia 94 om hi ci hong theisak ing. September kha cianginah sawma khat le sumpi a gawm inah 6096 le pia 2 hinah sumzatna pen 5423 hinah, August le September kha a cian teng i gawm cianginah 116261 le pia 96 cian hi ci hong theisak ing. October kha cianginah, sawma khat le sumpi gawm pen 9517 le pia 13 hinah, sumzatna pen 5460 le pia 91 hinah, September kha a cian le October kha sum a cian teng i gawmtak cianginah 12318 le pia 18 cian hi ci hong theisak ing. November kha cianginah sawma khat pen, sawma khat le sumpi pen, sumlut khempeuh pen 5792 hinah sumzatna pen 2858 le pia 21 hinah, October kha pana sum cian le November kha sum cian i gawmtak cianginah 12351 le pia 91 cian hi, November kha bei ciang cian hi ci hong theisak ing. December kha cianginah, sumlut khempeuh pen dena ka cih mah banginah, 501c3 form pen khatvei kiten kik, a de 29 nin kiten, September kha 29 nin kiten kik inah, a nih veina kiten kik inah, a tua i ten man pen hong plup lo ahih manunah a de December kha de 25 ni in hong leh kik uh inah tua pen 275 hinah, sawma khat tawh sumpi tawh tua hong kileh kik tawh, i gawmtak cianginah December kha sumlut khempeuh pen 7850 le pia 92 hinah December kha sung i sumzat khempeuh pen 9650 le pia 3 hinah, December kha minus a wen ngui sangin zatna tamzaw in minus lakinah 1799 le pia 11 minus lakinah, December kha, November kha a cian paninah December kha minus a lak teng i doktak cianginah tua zan ni ciang mataw December kha bei ciang inah i sum neih pen 121,000 le 452 le pia 86 cian hi ci hong theisak ing. Tua ciang hih December kha i mission bung maw taw, tua zong hong gen nai kei ing in ah, tu-in ah a bung gol zaw deuh tawh a bung neu lua hiam, tawm cilik bek kinga ahih manin maw taw, ci-in ah a bung gol zaw deuh i neih lui pen maw taw, nidang a puakna hamsa e ci-in ah, inn ah kemcip in ah a bung neu lei in ah a bung neu ka puak a leh nungkum sangin ah tukum pen i mission bung ah na tawm lua mahmah, 162 bek kingah mawk in ah maw taw, in ah a bung gol hong koih ta ing in ah, maikum a hanciam ni, tukum i mission bung a i ngah pen 162 hi in ah, tua pen un ngui a kigawm lo in ah direct in ah upapipa kiangah ka na ap hi. Ama tungah i mission sum pen 162 om hi cih tua hong theisak ing. Tua ciangin ah, tena kong gen teng mah bang hi in ah, kum 2022 sum lut vekpi pen 83,874 le pia 14 hi in ah, nungkum maw taw 2022 sum zat vekpi pen 70,426 le pia 64 hi in ah, 2022 ah maw taw i sum un ngui panin ah zatna i dawh tak ciangin ah 13,447 le pia 50 cian maw taw, minus lak lo, 10,000 val bang kinei kingkeng maw, cian kingkeng ci hong theisak ing. In ah tua khit ciangin ah hih 2021 pana sum cian tawh i gawm tak ciangin ah, tun i bank sungah maw taw, 121,452 le pia 86 kinei hi ci hong theisak ing. In ah hih pen bel na khat lo di ka ci in ah, ai ah a khat nai ciah a thei nuam khawng i siapa i maw taw, un ngui thuan ngui hei zong amau a di kicing mah di maw, mailam ah un ngui a tam zaw deuh ciah bangci ngaihsut ding, ahi zongin maw taw, a kum khatna ahih ciangin ah, i mipi i theih ding neukha theihpih lehang, mipi in zong neukha theihpih lehang, pawlkhat ten zong a thei nuam khawng om kha leh, cihna tawh hong lak hi in ah, mailam ah bel om, kong lak nawn kei zong theisiam nute maw taw, ahi zong tun a kum masa ahih manin ah, siapa innkuan pen bangci dan a, pawlpi in bangci ciang mapang hang a, mailam ah bangci leng mapang to zo zo lai ding cih i theih nop khawng a om khak a leh, cihna hiah kong bawl a maw taw, April kha, i siapa pen April kha hong pai hi in ah, ahi zongin ah April kha pen insap maw taw, insap le nek le dawn pen Pago ten hong sik kingkeng ahih manin ah, hiah zong kan at pah a ZCC in lungdam mahmah hi maw taw, ZCC in lungdamna lianpi kinei hi ci, tua hong theisak ing. April kha siapa khasum kipia in ah, tua laitakin ah hih a GP fund a ding bank account kihong nai lo ahih manin ah, ok, i tel dih ah hih takah a san tawh ka koih khempeuh pen check tawh kipia maw, a dum tawh ka koih khempeuh pen cash tawh kipia hi in ah, hiah blue color tawh ka koih khempeuh pen online pana maw taw transfer ziau hi in ah, hiah purple color tawh ka koih pen bang a le, a kigawm maw taw, kigawm ngeingai a kipiakna munte hi in ah, tua takah April kha check tawh kipia in ah, a GP fund tawh maw taw, pawlpi piak ding GP fund 100 tawh kigawm khawm in ah, kipia pah in ah, April kha, May kha, June kha ciang pen thakhat a, bang a le, kipia pah maw taw, June kha ciang kipia pah in ah, tua panin ah, siapa in ah, vua a san tawh ka koih maw taw, siapa in ah, bank July kha i hon tak ciangin ah, ama i GP fund account di bank i hon tak ciangin ah, siapa in 300 check tawh na na guang maw. Aman check tawh na na guang in ah, en July kha a ding pen GP fund ah 100 siapa, na khat tang 100, thakhat a koihsak in ah, August kha 200, Thakhat a maw taw, aman kei koih tang zong na na dok pah un la, pawlpi koih tawh 200 na na koih un a cih manin ah, thakhat in kidok pah in ah, August kha panin ah 1900 ta kipia in ah 200 ban ah direct in ah maw taw, kikoihsak hi ci. Tua ciang innsapna zong, hih takah siapa i khasum ka piak, ka na piak nite uh ci ni maw. Hih takah innsap mante, hi in ah vuah a tung zaw deuh a pen, a tamna pen deposit koih ngai ahih manin ah, tua le naupang khat tua zah cih khawng om neunau i lut tung ding ahih manin ah, a tam zaw deuh kipia kha in ah, tu in ah a deposit hong leh kik kik in ah, ahi zongin ah, 90 le cih khawng hong leh kik kik maw. In ah, tua lo i deposit a dangte, a inn puahna nengneng ah hong kat uh in ah, 90 le cih hong leh lut kik. Ahi zongin ah, innsapna pen, sayi in ah, vuah online pan zong hong khah ing in ah, hih takah a kitel kei a leh, na na en pha un la, hih takah innsap ka piakna maw, ka piak ni le ka na piak dan maw, tua pen hih takah hong at ing in ah, den a hih a GP fund tawh kisai in ah, a nunglam le a mailam hong pai pang ning in ah, ban ah maw taw. Hih a GP fund tawh kisai in ah, hih takah maw taw July kha 100 kikoih in ah, hih a Sia Khai Pi Thun ci in ah 300, aman check tawh a na thun ah, August kha 200 maw taw, September kha 200, hih takah October kha 200, November kha 200, December kha 200, ci in ah, tua pen hih a siapa i GP fund account sungah 1400 om maw, cih tua hong theisak hi in ah, tua ciang hih takah den a ka gen ahi, den a slide tawpna maw taw, kum bei ciang, 121,452 le pia 86 ci napi in ah ban sungah bang hang a, 123,938 le pia 37 om hiam, pawlkhat ten ci thei in cin, tua pen hih a siapa i inn i sapna a thak pen maw taw, tua Lungsin inn pen kha nih ai nung deuh in ka na pia a, tua pen check tawh 2,200 pen kidok nai lo ahih manin maw taw, tua hangin a tamzaw, sayin sangin a tamzaw a cian hi. Hih 123,938 le pia 37 lak panin ah, 2,200 na dok leute, hih a sayin maw taw, 121,452, tua pen om ding hi cih, tua hong theisak ing. Tua ciang hih a, tukum pen, hang, tukum pen biakinn hah maw taw, biakinn hah, biakinn hah kikawm in ah, biakinn hah man hih ci danin sum kipia cih, sayin zong hong bawl ing maw. Hih takah February kha panin ah tu a kum bei ciang, biakinn hah kikawm in ah, hih takah ka piak ni maw, hih takah a check nambat hi in ah, hih takah kua in sum na thoh, kua tungtawnin kipia, tua ciang bang kha a ding, bang ni pan bang ni kikal a ding cih, sayin in na koih in ah online Viber group ah zong kong khak khit hi in ah, na na en un cih, tua zong hong theisak ing. A banah hih takah kum ettehna ci in ah, mihing khat i piantak ciangin ah naungek a suah, A suah khit ciangin ah kal khat hal in ah check up kibawl in ah a gihna bangzah, a sauna bangzah cih bangin ah, a kitehkak mah bangin company khat zong khasial banga quarter mataw kha thum hal in bangci ciang khang a, bangci ciang sum, a kum sim in ah bangci ciang kah in bang ciang kiam mataw company sum maw met, khangto maw kiam cih pen a kitehkak mah bangin ei pawlpi sungah zong mataw i ungui i kha lamah zong i kitehkak ding ahi. Tua bek tham lo in ah i ungui ah zong i kitehkak ding mataw. Tua pen ka deih, hi takah kong limai nop ahih manin ah hi ci danin tehkakna mataw, kum tehkakna kong ci a, hi takah group li in kong bawl a, sum lut vekpi, sum zatna vekpi, tua ciang sum cian lai vekpi le kum bei ciang mataw vekpi gawm ci-in ah kong teel a, hih purple color le 2019 mataw, Pa Mung in ah sum kem lui pa in ah kei tungah hong ngap hi in ah, vua takah sum cian vekpi ah om in ah, hih orange color mataw ahih leh 2020 sum lut vekpi, sum zatna vekpi, sum cian lai 2020, sum cian lai vekpi le sum neih vekpi mataw. Hi in ah hih grey color ahih leh 2021, orange color ahih leh, yellow color ahih leh 22 mataw. Hi in ah green color ahih leh bel 23 a ding mai-ah, maikum zong sum kem kha hih manin tua a ding tawh ka na bawl khol a, tua pen kipan nai lo hih manin mataw, 23 a pen bangmah om nai lo in ah, hi takah i et tak ciangin ah sum lutna pen i et tak ciangin i khantoh lam kimu mataw, kah lei bang hi leh dawl thum a tungto ta hi ve. Dawl thum bang tungto didet in ah i sum lutna khan mah bangin ah i sum zatna zong khang mataw. In ah tua ciang i sum cian pen neu cilik khat kiam, i sum zatna tamzaw hih manin mataw. Mailamah i sum lut hong tam a leh i sum cian zong hong tam ding cih mataw. Hanciam tek ni, hi a om teng i hanciamna hi. Tua ciang kum bei cianga a cian pen zong kahto didet mataw. In ah a kiamsuk lam hi lo in ah a tamzaw a kahto lam vive i hih manin ah, nakpi takin lungdam huai mai-ah, hih a green color mai-ah vandawn a holh ding lamen hang mataw. In ah khut bengna tawh muak ziahziah ni maw. Tua pen hih zong i deih a leh mataw, i etkak theih nangin ah Viber group ah kong khah ding mataw. Tukum i thulu ding mai-ah zong bulletin a khel ta ni in ah, kilap sang kum ahih manin ah i ungguite zong i zatna ahi zongin ah na khempeuh a veka i kilap sang kum ahih nang, a Manglai ah pen ka man hiam bel thei lo in ah, a Manglai ah ka na at pen ka man hiam bel thei lo in ah, i motto ding pen kilap sang kum hi in ah, Isaiah lian 60, a neu 14 pan 15 hi in ah, ZCC pawlpi mimal kim khat ciat mataw, i biak Pasian in a neu pen pan a lian pen dong thupha hong pia ciat ta hen. Kitel lohna, a thei lohna, ciat lohna a om a leh a cheng ma yui in ah kei tungah dotnop a om a leh kidong thei hi cih, hun tampi bei to hi mah ta se leh tua ciang hong gen hi ning. I biak Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Hun sawt mahmah ta in hong gen kei ning ka ciang, kum bei aite ci-in ah papite lawm bawm hi maw. Tua hi in ah, kum lang i ngah pen ci suk pah zamzam ni in ah, tomno in ah, 270 maw. Tua lak pa i zat pen, i zatna bel nung lamah thei leng ni mate, a dang i lei om tuan lai te. Tua dan ci ni in ah, a pe mimal bel hong na khat keng in maw. 270 lakah khat nih giat kizang mate, 120 kizang in ah, 141 cian lai. Tua ciang tua i kum lang a dih hi, piakkhiatna kik pen 400 val in ah, tua tawh 405 maw, tua tawh ka gawm toh ciang in ah 546 om hi cih tua hong pulak ing ei leh lungdam. Mahmah in mate zong kician mahmah in tuna hun a bana i paito pah dinga mate ina sumpi donna lamah maw, hia lamah ka kaite worship team te hong kahto la sumpi donna tawh hi to dinga sumpi apna hong neihsak dingina, Upa Hau Lian Tuang hi dingina tuate mihonpi lasakna sumpi la ding pen galhiam 60 maw, tua khit takte mihonpi la galhiam 221 hi dinga a huam thungetna ah lengto suak ding hanga a huam thu hong ngetsak ding, siapa maw, tua teng a kizom ina sam hi pah ni. Pasian gam le dikna, Pasian thu le deihna, thupi tak i sun dih ni. Leitung nate sangin, thu dangdangte sangin, zong masa zaw lecin, phanate tawh hong pia khawm ding hi. Sul hong hei vaw sanggam aw, Sianmang sin thu an bang kum khawm in a, a mai zong ni ni. Van manta ma i lungkhamnate, Jesu zawhna sungah hong tuisuak ding hi. Van dai tuite hong luang ding hi. Sumpite am ni le. Topa, lungdam ung Topa, nangmah in Topa, kal khat kal khat hong cingkem bek tham loin Topa, nangmah in ka sep ka bawlna uh ah gualzawhna thupha hong pia in, tua khit ciangin Topa, tua bek tham loin Topa, nangmah in, hia, nangmah hong piaksa sum le paite, komau kiphal zah ciat kong piaknate uh ahi zongin ah Topa, ka sawma khatte uh ahi zongin ah, a kizat a kizekna nangmah nang hong a muibun sum le paite hong hisak inla, pia mimal kim zong Topa, nangmah in mailam a piak zawh semsem nading, cidamna, ludamna, ahi zongin sepna, bawlna, daupaina, lawhcinna hong piaksak in ci-in le, i sumpi le sawma khatte nangma khut siangtho sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Topa aw, kong muang hi, nangmah bek kong muang hi. Hih leitung nuntakna lungmuan om thei lopi. thungetna pulak nop a om lai dia? Om kei leh tuni-a suak ci-in ah tuni-a birthday uh hi. Ya, Nu Ap le Pa Kham, happy birthday. Amen. Topa na tate thupha hong piaksak ta hen. I hun kicing nawn lo ahih manin ah la sa nawn kei ni in ah, a sa danin na ngaihsutsak un la, thungetna nei ni. Topa Pasian, lungdam lua ung, nong hehpihna hangin ah na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian, nangmah in ah damna nong piak man a, nong nat, Topa natna panin ah nangmah in ah kote nong damsak man leh nangman nong tonpih manin ah 2022 mangpha a khak thei a, 2023 a dawn thei ka hih manun na tungah lungdam kong ko uh hi. Amen. Topa Pasian, tuni-in ah ka muh ngei nai loh uh hun pha, ni pha, nangma thawhkik ni siangtho, Topa, nangman na thupha hong pia in, pawlpi mite zong Topa a tamzaw na biakbuk sungah nong tonpih man na tungah lungdam ung. Topa, mimal kim tungah nangma kiang pana hong pai cih theih nopsakna thupha om ta hen. Tuni-in ah Topa Pasian aw, nangman na phuhsa pawlpi nong lam a, nangma nasepnate le Topa na khutma tampi tak ka muhkhak manun zong nuam ung. Hih pawlpi sungah Topa nangma kiang pana pai kha khanlawhna tawh na tate hong lawng inla, na kha meikuang hong tawh ngiat in, 2023 ah a lamdang nangma nasepna ka muhna uh hi ta hen. Topa Pasian aw, khamangthangte adingin zong thu ngen ung. Topa, hih lai mun santak bek tham lo-in ah Topa, mun tuam gam tuam ah nangmah Jesu Khazih sisan hanga ka mawhna maina uh Topa Jesu Gumpa le Topa in hong sang ngiat mite Topa nangman hong kibehlapsak ngiat inla, a diakdiakin ah ZCC Dimawi pawlpi a neu pen pan a lian pen dongah Topa, nangmah Jesu Khazih Gumpa le Topa in hong sang ngiat a, na Kha Siangtho ciaptehna ngah in ah ka vekpi un ah Topa nangma gam sungah a lut kim dingin mimal kim thu hong hehpih ta in. Na hehpihna hong ngen ung Topa. Pawlpi sungah Topa makai upate hangin ah lungdam ung. Topa Pasian aw, nangmah in ah a lamdang in ah Topa sathau hong nilh in ah, na phuhsa pawlpi makaihna Topa nangma deihna tawh Topa makaih mimal kim hong hisak inla, Topa nangman makaih ding zia, kalsuan ding zia zong na tate tungah hong hilh lai ta in. Topa Pasian aw, pawlpi sungah Topa ka theih khak loh, dam lo a om khak leh tuate khempeuh Topa nangman na khutma tawh hong lawngsak inla, dam siangthona thupha hong piaksak ta in. Khanate tungah damna hong piaksak in, lungsimnate tungah Topa lungsim damna hong pia inla, pumpi nate tungah pumpi damna hong pia ngiat ta in. Tukum sungah Topa ka dam ngiat kum uh zong hi ta hen. Nangmah hong kilaptoh kum ahih mah bangin ah, nangmah hong kilaptohna hanga nangma lungdamna tawh ka ngahkhia hong luangkhia na thupha mimal kim tungah hong tungsak lai ta in. Topa Sunday School naupangte hangin ah zong lungdam ung Topa. Hong hilhsak siamahte hangin ah zong nuam ung. Nangman thupha hong piaksak inla, Topa aw, naupang khat a neu lai lampi man tawnsak lecin a teek dong lam pial nawn lo ding cih mah bangin ah, nangmah lampi man ah Topa ka naupangte hong zui ngiat a, Jesu Khazih in ah ka Gumpa le ka Topa hi ci-in ah a lungsim khempeuh tawh hong um in hong sang a, Topa nangma makaihna tawh naupangte nangmah in ah hong tonpih in, a siat theihna khempeuh panin Topa nangman hong hotkhiatsak in, hong dalsak inla, nangma deihna khat zong pelem vet lo-in ah a tangtung ngiat ding le na geelsa khempeuh amau nuntakna kicin nading na hehpihna kong ngen lai uh hi. Topa Pasian, tu kha sungah a suak, aw, mimal kim hangin ah zong na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa Pasian aw, nangmah in ah, aw, Pa Pum ahi zongin ah Topa, nangmah in ah Topa hiah, Hang Kim ahi zongin ah Topa, Upa Lawm Lian ahi zongin ah, Nu Ap hi ta leh Topa, aw, Cian Khai ahi zongin ah Topa, nangmah in ah, aw, Pa Khual ahi zongin ah nangman thupha hong piaksak inla, na hoihna tawh hong tuamsak ngiat ta in. A lamdang in ah Topa na tate, nangmah in ah Topa aw, a ci uh dam ngiat, a kha uh dam ngiat in ah, a lungsim uh dam in ah, na piaksa suah nite tuni bek, tu kha bek hi peuhmah lo-in, hong tung ding kum tampi sungah Topa a dawn zo le a muak zo ngiat ding zong thupha hong piaksak ta in. Haksatna om ding a, ahi zong tuate tawh Topa nangmah in ah tonpih inla, tua sungah zong nusia lo a na ompihna amaute tung hong kilangsak ta in. Inntek pawlpi hangin ah zong lungdam ung ei Topa, nangman inntek pawlpi thupha hong piaksak semsem inla, Topa Pasian aw, na hoihna tawh hong tuamsak ngiat ta in. Amaute kitangsapna bangkimah Jehovah Jireh Pasian hong siksak ta in. Topa bek tham lo in ah nasemte tungah Topa nangman thupha hong piaksak inla. Topa aw, sepzawhna, Topa tha le ngal nangma nong gotna hang tawh a sem zo ka hih mah bang un ah maipha hong piaksak ta in. Topa dollar-te sanga nangma hangin ah Topa na hopnate a zek zo ngiat in ah pawlpi sungah nasem mimal kim tungah nopna om ta hen. Topa maipha hong piaksak ngiat o, zakhanna, naitha khannate zong hong piaksak inla. Topa ka pawlpi sung ngiat pan un ah Topa ko pai sipuai a nei zo ziahziah dingin zong mimal kim nangma laptohna hong ngahsak ngiat ta in. Topa Pasian aw, bek tham lo in ah Topa tuni in ah kum thak nangmah tawh kote tawh Topa nuamtakah a dawnkhawm thei dingin ah Cinpite innkuan zong Tulsa panin ah nong puak manin na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa aw, nangman na tate hiah hong pai sung un ah Topa nangman hong lawngsak ngiat inla. Topa Pasian aw, na tanu in ah hong gen a om mah bangin ah Topa amaute in inn lunggulh uh ahih manin ah nangma tungah kong ham ngiat uh hi. Nangman hong sem inla na khut ma hong musak ta in. Topa cidam takah hih teng hong tun mah bang un ah Topa zing ciang ciah ding uh ahih manin nangman tonpih inla cidam tak man inn lum tungsak a Topa tawldam ngiat in ah Topa na tate nangman hong phungvuhsak ta in. Na hehpihna in ah lungdam ung Topa, nong phungvuh hangin a nuam ung. Nangma Kha Siangtho in ah Topa na tate hong lamlak a hong makaih a nang tawh lo peuhmah in ah Topa kote kal khat zong suansak lo a 2023 kum ah nangma hoihna mu ngiat le nangma thupha ka san ngiat kum uh hi hen ci-in Jesu min tawh thupha pia in ah lungdam ko na khutsuang kia pung Pau Sian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam mahmah i mate, sumpi apna ahi zongin ah tuamtuam hong neihsak mate, i makaipihte ahi zongin ah nakpi takin lungdam hang in, tun nupite la pawl na kiging uh hi a guai. In ah siapa mate, siapa i ngakna in ah nupite la pawl sam dih ni in ah khutbetna tawh buak ziahziah phot dih ni a guai. Om lo maw? Omna le pai nupite la pawl ci ni ei le. Nupite le Kha Siangtho i muanna i khutte sanglapin beng ziahziah ni ei guai. Lungdam mahmah hi mate nupite, Topa'n mailam ah i sang a siam zaw tektek dingin thupha hong pia ta hen. Nupite hong panpih dingin na siapa hun pia ning cih leh siapa a kithawi laitak tawh kituak lian ahih cianga Topa'n deih hi maw. Mihingte na gel banga pai loin Pasian deih banga paite nupite hampha uh teh kum thak a la sak a. Tuna i ngaklah mahmah ahi mate. I ngaklah mahmah ahi, i siapa le Kha Siangtho i muakna in mate, tu in ah i vekpi in koih ding ngeingai phot ding hi mate, tu pawlkhat zong i tut sawt ahih teh, i khutte sang lapin siapa in ah ei tutkhuan hong piak masa i khutte beng ziahziah in amah le Kha Siangtho muak khit ni ei le guai. Amen, amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. Beng lai ni guai, i khutte a ngaih zaw a kituak. A lawm mahmah beng khawm ni, Topa phat khawm ngiatngiat lai ni. Halleluiah. Na tu kik vo le. Bangbang ahi zongin ah Topa'n damna hong pia ngiat a tate. Amen. Tuni pen i ci bek dam kei, i khua zong dam ahi na. Ina lungdam mahmah. Topa'n a tate hong kalsuanpih in ah dam mahmahna tawh 2023 hong muaksak. Amen. Tua ahih cianga pen i tukum i thulu ding ci ni in ah, i thulu dinga i sim ding Lai Siangtho hih simkhawm ni in ah. Tua khit ciang Lai Siangtho puak kua teng hong lamto dih vo. Lai Siangtho pen pong ngiatngiat ta ding ei pawl. Amen. In, bang hang hiam cih leh Topa kammal hi mawk ahih manin ah pua ding hi hang ei. Topa'n thupha hong pia ngiat ta hen. Ka gen nop tam lua. No lah cim mahmah ta ding. Mate. Tua ahih cianga tam gen nuam, tam gen ngam nawn lo kai ve. In, ahi zongin ah, ka gen nop. I sumsai in, lai. I sumsai in zong kician ei mate sise ka lai, papau khutbetna tawh pahtawi ziahziah dih ni. In, nuam mahmah hang cih a masa in ah gen nuam hang. I mailamah i kalsuanna ken bang en e, en in ka lunghimawh mahmah pen, i sia khat i neih pen zi nei tawh kibang hi ve. Nungin zong khat vei hong gen ngei veng maw. Zi nei in ah hih ci koih ziau ciang a kisapna teng i et kul maw ka hih cianga. Tua pana khasum piak kul, tua teng tua hih cianga lawmte minus piah to ngekngek in te cih leh Topa na khut mang musak. Amen. Amen. Lamdang mahmah, nidanga na na hih ngei nai loh khat uh a hih na hih ciang vua. Tua nangawn pen Topa Jehovah Jireh Pasian hong sik to teitei hi. Halleluiah. Ina hua GP fund pen tua na mitkha vua na na koih nawn kei un la. A hang pen ken ka ut hun khat cianga tho thei e maw. Tua cia i sum om kei si khawng ci kha leu cin no na buai lo ding. Tua pen no tawh i kisai lo va cih ding lah. Hi mai? Hi mai? Kisai lo hi. Ci ni na tua pen, hiang ua pen, nidang ciang zong hih nawn lo ding bel, na hoi khem ina. Ka cih cianga, kisap leng, amah siaten thoh khuan om e tua pen. Tua ciang ken i khasum pana ka 100, ei pawlpi nong kholsak 100 ka me ceih ciam maw. In tua pen, ei sum sai in sunga lut lo e. Tua ciang tua pen na na theisiam un cih hong gen nuam ing. Ina, bangbang ahi zong ina lungdam hang e, Topan kum 2023 hong musak ahih man nuam hang. A dah lo hi khang, a kap lo hi khang, ahi zong ina hong tonpih teitei Topa hi. Amen. Amen. Tu bang, tu kum sung pen, bangak tawh kalsuan det lunggulh ka hiam cih leh, lamen ngiat ding. Lametna tawh kalsuan ding. Amen. Topa khut mah zong, zingsang na thawh nak uh leh, Topan tuni kei bang tawh hong hopih tam, Topan bang hong musak tam cih tawh tho ngiat ni. Amen. Tua khit ciang kal tampi, kal tampi i sep nop zong om ahi ve. Gentehna i mission bung bang pen a golzaw kihih ta ahih cianga, ei mission khiat ding hi ei cih khawng a kipan e. Ina, annual meeting ciang zong hong gen ning ka ci hi na, a hiang, ka lunggulh khat hong gen to ning ina, na na ngaihsun khol un la. Tu kum peuhmah pen, dena kilap sang kum pen maw na na, hangte na, na na hoikhemsak un la, laptoh kum na ci vo. Laptoh kum. Amen. Bang hang hiam cih leh, Hih pen lamdang mahmah. Topa na hong piak hi in a la nangawn tawh lamto un Jesu, lamto un Jesu, lamto un. Mite muh nadingin lamto un cih tawh ka lungsim ah ne ka neu lai a la tawh hong suak zezen ahi ve. Tua hi ciangah kei nong lapto leh, Mate a lian 12 a neu 32 bang ci hiam cih leh, leitung panin ah kei nong lapto leh ka kiangah mite ka kai ding ci. Halleluiah. Halleluiah. Ei hih ding pen bang hiam cih leh Topa i lapto ding ahi ve. Amen. Tua hi ciangah hih zong maikal a ding koih ni na, hih simkhop limlim phot ni. Khat, nih, thum. Hong kinusia, hong kimudah, kuamah hong nawk loh nang pen a tawntungin lianin, khang khat pan khang khat lungdamna ahi dingin ka hong bawl ding hi ci. Halleluiah. A upna tawh kipsak ziahziah ding hi hang ei. Khang khat pan hong bawl, hong lamto pen Topa hi ve. Nidangin ah i nuntakna hong ki-en khol lo hi kha mah inteh, ahi hang Topa hong kipan ding ve. Hong bawlpa hong kipat ciang bel ahih leh kuaman niam thei nawn lo. La sung khat ah bang ci, na laptote kuaman neng niam zo kei, na panpihte kuaman langpang zo lo. Halleluiah. Halleluiah. Tua tawh 2023 a kalsuan hiauhiau ding hi ta hi ve pen. Amen. Tua hi ciangah the year of exaltation. Laptoh kum. Amen. Hih pen bang om hiam cih leh hih exaltation pen Latin pana a pai hi, nidanga Latin ten exalta na na ci-in, tua pana exaltare, tua cianga Manglai exalt ci-in, tuate a kigawm ciang exaltation a, a kilato hi na. Tua pen a khiatna khat ah bang hiam cih leh joy cih zong na na hi leuleu ahi ve. Bang hanga joy hiam cih leh lungdamna khitui tawh nuamna a piangsak. Ahih cianga hih i lungdamna khang kizoma, lungdamna khang khat pan khang khat a lungdamna a om theih nading pen exaltation, Pasian i hong laptoh a kisamte hi ve. Amen. Tua ahih cianga, Peter masa a lian 5 a neu 6na bang ci hiam cih leh, a hun a cin ciangin Pasian in ama hoihsak hun ciangin, ci leh Pasian in ama hoihsak hun ciangin note hong laptoh theih nadingin a thahat Pasian khut nuai-ah kiniamkhiat in na om un. Halleluiah. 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 Hong lamtoh ding pa i khut nuai-ah ei i om hithiat ding pen bang hiam cih leh kiniamkhiat. Amen. Amen. Bang hang hiam cih leh Pasian in Johan a laptoh theih nadingin ah Johan pen ama hun lai-in ah Topa Jesu sang na popular masa zaw hi ve. Aina, Johan pen Elijah hi ci-in ah tuiphum ah zong a leng ziahziah hi ve. Ahi zongin ah Johan in ah Jesu hong laptoh ciangin ah bang ci? Kei nunga hong pai pa pen amah lian zaw ding, kei bel neu semsem ding, a khedap khau sut ding zong ka kilawm kei ci. Amen. Amen. Johan in ah Topa Jesu na na lamto hi ei. Ama i tua hun laitak hih ci et kik leng, tua hun laitak i a chini a en lehang Johan pen maw, Topa Jesu sang a kithei zaw hi. Ama kiangah mi va pai in ah a va kituiphum ngekngek ahi ve. Kamsangpa hi ci-a zong kigen. Na mawhna uh kisik un ci-a zong a pau ziahziah Johan ahi ve. Ninla ngala a ci thei ding den munah a om Johan in ah Topa Jesu i khedap khau sut ding zong ka kilawm kei ci-in na na lamto ahih manin tuni dong Johan thu kigengen mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin kei cihna lungsim pen phiat in ah, hemkhia phot in ah, Jesu cih liatsak semsem ding tukum i thubulpui ta hen. I nasepna, mavanna, daupaina om leh zong, aw, Jesu hang hi ta a. Halleluiah. Halleluiah. Aw, cidam leh zong, aw, Topa Jesu, nangma liamma hanga kei uh a dam hi ung a. Amen. Jesu cih tawh i kam a kimatcip dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua pen laptohna masa penpen hi. Tua in ah Topa sungah eite hong kiniamkhiatsak a, a hun a cin ciang Topan tua mah tawh eite hong lamto ding ahi ve. A tom thei penpen a kong gen samsam hi in ah, Topan mimal kim thupha hong pia hen la, tu kum sung peuhmah in Topa Jesu a lamto ngiat dingin mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. I Topan tua ahih nak leh mite hong kai ding a, i pawlpi zong hong khang lel ding hi. Tu laitak bel hiah Mangbawi ten, Cinpi ten, a set agenda sungah om khol lo kha ding ahi ve. Sia kipaito nawn mahmah kente. Tulsa bel ko a cidam zaw hi uh. A yang, en Jesu na lam toto peuh le. A mang sung vawh, tho di vaw, tho di vaw ka mang. Om thei Pasian in gel thei lo e. Halleluiah. Khutbetna zai kipsak kik dia guai. Amau bek hi tuan lo, midang zong Topan kai thei lo lai hi. Hih lai tengah hong pai khempeuh pen Jesu kilapsakna hangin a thupha ngah vive hi ngiat ding. Tua pen i bulphuh ding nambat khat. A nihna i pawlpi pen department kima kiom ahi ve. Den bang, MM pan thuzaksakna hong lut lian a ka lungsim a bang lut mawk hiam cih leh zang a val tak a kinei. Tua pen MM te in a, MM min tawh sia khat crusade a kisam zo ahi ve. Idea hi zia ve hi pen. Nupi ten zong kum khat ding hi ven ngaihsun leng. Bang hun lem pen ding na hiam cih khat hi lel ding a, kal khat in a Starbucks ci zan hi aw. A dangte khawng ci dan hi maw. Innvante khawng ci lo ding a. Kal khat a sawm khat ta, ahih kei leh pek nga ta khol leu cin maw. Kum khat a nupi i tam loh zenzen hang siamah khat a sam zo nei ve vaw nupi min tawh. Amen. Khangnote zong e. Ei tuni bel ngawl ning ei. Starbucks ahih kei leh bang. Mete. Kal khat in a pek nga tang khol sin ve vua. Nak sap zawh lua. Hong gel lai ning. Sia khat 1000, 1500 ci ni ei. I piak ding a thu a maw, love gift. Hih zo lua hi. Department kim in hih zo mawk hi ve. Tua hi ciah i pawlpi in bang Topa Jesu a kilaptoh theih nadinga tu kum bang pen bangci kalsuan le ut ka hiam cih leh children camp nei ding. Khangno youth, khangno ten ah crusade ahih kei leh camp bek maw. Nei teitei ding, praise and worship ten zong kisuk ngiat ding e, ei mahmah kisuk. Ahi zo lo ding a gen hi lo ei ve tua pen. Papi ten zong e. Tua hi ciangin nupi ten zong tua hi leh pawlpi na pen crusade camp pen kum khat a tawm penpen nga le guk vei a kibawl zo mawk ahi ve. Department kim a kisuk le hang maw. Amen. Amen. Tua ciang kei bang nungin zong, upa meeting a gen nungin ah an pal nipi pen khek ni na guai aw, Mission Sunday in koih ni a ci kai ve. Mission pen khah ngiat ding i pawlpi in ah. Amen. Jesu laptoh theih nadinga Jesu lungkim banga sem ding i mawk hi ve. Topa nong telsiamsak ta hen. Hih teng pen na gel leu cin gentehna khangno bangzah om pak hi ta Esther? Khangno, khangno sa in lut. Ha? 13, 13 bek ci ziau. 13 pen kal khat a, nipi kal bangzah? 52 kum khat. Aina, kal khat in a khangno khat in a pek nga khol leh. Nga nga li, naseh nga. Aina, 30, naseh nga ci leng, 260. Oh, a manna leh, 260 pen kum khat a khangno khat in khol zo ahi ve. Tua pen khangno 10 hi leh, 2600. Amen. I bawl zo dia. I siate Topan thupha hong piaksak nak leh pawlpi khat ah hong pai pen ni thum kal khat hong tam phial zong an nek khat ta in ah kihawm leng a nak piang theih luai ziau hi. Tua dingin ah tu kum pen Topa laptoh lamah pai dingin ah ei kiniamsak dingin ah. Amen. Teihtaka na sem ding hi hang cih pen ka lungsim ah om lo mahmah zen ahih manin hih teng hong pulak photphot ing ei. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua leh i vekin ah dingto ni. Nai 4 ma in bel khawl sawm teitei ni in ah. Hih nop om sawnsawn lai ei guai. Lemlel mate, i venten na kigong un la, worship makaite na tua, i banga, vanglian sisan. Vanglian sisan sa ding, i veka suak taktaka kum thuak sunga lut ding. Amen. Amen. Ken pen, sermon pen, tua tuni a sermon ding pen, mai kal a khin to ding. Amen. Tu-in ah i lungsimte hampha lua hang. Kum thak, hih bang kum pen a siamten a gen uh ciangin ah tu zawh kum 11 lam khit ciang kingah kik pan ding ci hi. Taisak lel vo, phamawh lo. Hiah kei hong en peuh le cin. Ka thugenna zak ding nak uh leh. In, bang om hiam cih leh, Nipi ni tawh kum thak tawh ni khat ni maw, a kituah pen tu zawh a kum 11 khit lamah om pan ding ci mawk ahi ve. Tua hi ciah eite pen a hampha hi mawk hi ve. I an i muh ngei nai loh 2023 ni masa pen Nipi ni hi lai. Tua khit ciangin ah Topa min tawh ka kikhawm lai, Topa phatkhawm lai ding. Tua ciang a thupi mahmah hong vaikhak hi bang, nekkhawm nekhawm ding. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa lungdam ing ci ngiat ding hi. Na lungsim sung vuah Topa ankuang a dingin ah na ki-ap un la. Hong huh dingin ah bang o, mate, i upapipa Cial ni in ah aman hong huh hen la. Keiman apna nei ning in ah, tua ciangin ah upapan hong hawmsak in ah, a kituak in ah i zatkhop nadingin ah khatvei a kizawn nuam hi hang. Itna le hehpihna tawh kidim ka biak uh Topa, nangmah nong itna, nong hehpihnate zing nisuak pelmawh bangin thaksuak a, Topa Pasian aw, kote kikep zawh man hi lo in ah, nangmah in nong kep geigei manin ah Topa, 2023 ni masa pen hong musak Topa, na tungah lungdam kong ko uh hi. Topa, hiah ni masa pen, kum i ni masa pen ahih mah bangin ah Topa Pasian, nangmah tawh Topa nong vaikhak hi, kei na hong phawk nadingun na hih un ci-in ah Topa nong piak, nangmah tawh ankuang umkhopna nekkhawmte ne thei dingin ah na tate thupha hong pia in. Topa Pasian aw, nangman hun pha nong gelsak man zong na tungah lungdam ung. Nuam ung Topa, nangmah i nong buakkhiatna sisan etsak nadingin ah lenggahzu ahi zongin ah Topa, nangmah i pumpi mihing mel zong sun nawn lo zah dongin ah na kivuak na kisatna, kote a ding liam na liam mah hanga damna ka ngah nadingun ah nong kibalnenna, na pumpi etsakna hih khomunte a ne ding hi ung Topa. Nangman a lamdangin ah nidang tawh kibang vet lo na tate tawh na nasepna hong musak ta in. Bang hang hiam cih leh Topa, nangma kammal nangman tavuan la ding na hih man na tungah lungdam kong ko uh hi. Nangma na lamdang sepna ka mu nuam uh hi. Topa, nangma na lamdang sepna muh theih nading le Topa, nangma i sisan etsakna, lenggahzu le na pumpi etsakna khomun nek dingin ah Topa ka kithawi laitakun, nangma deihna tawh kituak lo ka lungsim ngaihsutna, ka kampauna uh le gamtatna om khak le ka mawhna hong maisak ta in. Topa Pasian, nuam ngiat ung. Nangma hang hi ci-in ah na tungah lungdam ko in ah, Jesu min tawh ka zang ding uh Topa Pasian aw. Amen. Upapan hong hawm in ci-in ah, a ci ei vekin a kingak kim ni. Dalkong nang hong paito inla, ya piano hong tumsak inla. A ngah masa sa in ah, tu kum a ding zong na na ki-ap pah vo. Amen. Topa lungdam ing, nangmah tawh i kamciamna thak hi ta a Topa ci-in ah, na na kigen khawm unla. Tua kawmkawm in ah Lai Siangtho kong sim ding a, Bang hang hiam cih leh hih bangin anlum ne-in hai sung panin lenggahzu na dawn sim un. Topa a hong pai kik matengin ama sihna thu a gengen na hi uh hi. Topa Jesu, Pasian Tapa takpi, nang le kei a dingin ah leitungah hong pai in, kiniamkhiatna lim la in ah, a guak tangtang ngial in ah singlamteh tungah sihna hong thuak i Topa hong sihna a gengen i hih manin, tuni-a i nek khomun lenggahzu in ah man nei ngiat ahi hi. Topa'n hong piak thuciamna thak zong ahih manin, tukum tawntung Topa nangmah tawh kalsuan khawm ning. Nangmah mah ka nuntakna hong lamto ning. Nangmah mah ka innkuan sung hong lamto nung ei Pa. Nangmah mah ka nasepna hong lamto ning i cihna zong hi ta hen. Amen. Topa tawh na kizom lai in, i Topa tungah na lungdamna kammalte na na gen in. I Topa na lamdang in ah ama hoihna musak ding hi. I Topa pumpi etsakna khomun le lenggahzote a ngah dinga kilawm hi napi-in a ngah kha lo hiam hiam? Om lo hi ni. Hih pen note adingin a hong kipia keima pumpi ahi hi. Kei na hong phawk nadingun na ne un, a cih mah bangin ah, nang le kei adinga palnenna hong thuak i Topa Jesu Khazih pumpi i lungngaih kawmin ah khomunte a kituakin ah ne khawm ni. Hih hai sunga om lenggahzu pen keima sisan tawh a kikipsak Pasian thuciamna thak ahi hi. Hih bangin na dawn simun kei hong phawk nadingun na dawn un, a cih mah bangin ah, i Topa Jesu in eite adinga hong buakkhiat a sisan i phawkna kawmin i vekin ah lenggahzu a kituakin ah dawn khawm ni. Topa tungah khatvei hong buakkhiat a sisan hang le hong kibalnen ama pumpi hangin ah i lungdamnate khatvei gen khawmin ah lungdam ko khawm ni. Topa Pasian, lungdam ung ei. Nangmah in na tate tungah Topa, kote le kote kikomkhia thei lo in ah, ka mawhna uh zong kimaisak thei lo hi mah le uh, nangmah mah na vantokhom tung nusia in ah Topa, kote adingin ah mi bang suak bek tham lo in ah, Pa Pasian, singlamteh tungah Topa zumna daina teng thuak in ah, ka mawhna khempeuh a mai theih nadingin ah Topa nangmah na sisan nong bua a, Topa ka natna khempeuh a dam theih nadingin nangma pumpi tungah Topa mihing mel zong sun nawn loin vuakna sanna nong thuaknate na tungah lungdam kong ko uh hi. Hihte in ah Topa kote dam nading le kote mawhmaina ahih man na tungah lungdam kong ko uh hi. Kote in ah Topa nangma sungah Topa khatvei thuciamna thak le nangma itna a genkhia thei dingin ka nuntakna nong hawisak lai man zong na tungah lungdam ung. Pa Pasian aw, tuni in ah Topa nangma sisan le Topa nangma pumpi etsakna ahi Topa khomun le lenggahzu ne mimal kim tungah nangma kiang pana hong pai damna thupha hong ta hen. Topa Pasian aw, gualzawhna, mavanna, daupaina thupha hong ta hen. Na hoihna tawh Topa na tate mimal kim hong tuam ta in. Nangma nong buakkhiatna Topa Pasian aw, na pang pana hong luang sisan, Topa Pasian nangma nong kibalnenna na pumpite hangin ah kote in damna le mawhmaina ngah ka hih manun ah lungdam ko in, Jesu min tawh lungdam ko in, na khut suang kiap uh Pa Pasian aw. Amen, amen. Khut beng zenzen Topa pahtawi khawm ni. Halleluiah. Halleluiah. Na nui maitai in na kici dih ve vawk guai. Kum thak, kum thak, kum thak, kum thak. Kum thak thupha. Amen. Koi, praise and worship team teng pai un la. Tuni pen nai 4 a man ding i ci ei cia maw? Nai zong en kawm ding. Dente an ne ding i ci ei gilkial sak mahmah ding se. Amen. Amen. Khut beng ngiat ding. A hi thei khempeuh, kei bel ka kalsuan thei leite sam ing a cite, a mai hong pai dih ve vua, i innkuan in Topa phat khawm dih ni. Amen. Pasian phatna tawh lut ngiat ding hi kum thak pen. Amen. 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 Hei, hei, Pa Kim in hong zang ai maw, Nu Mai. Ken te ka hong pai, hong pai. Halleluiah. Amen. Hong pai, hong pai, hong pai, hong pai. Topa phat ding hong pai maw mang. Hih pen kei hong sap manin hong pai kei un la, nuntakna kawm Topa hangin ah i lungdamna tawh hong pai un. Amen. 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 Nu Niang le Pa Piang hong pai matan. I lai ve mau zong ngak le. I pawlpi sungah lam siam penpen na thei uh na. Kua le? Nu Am zong siam in te pai mi mu, mi mu. Nu Vung Pui zong. Hong pai vo, Topa pahtawi khawm ngiat ding hi hang. Amen. Amen, amen. I gualzawhna Topa hang hi ei. Amen. Halleluiah. Amen. Gualzawhna tawh i galkaina ding pen Topa hang ahi ve. Amen. Amen. Ahih manin ah. Okay, a khua dam le a nung panin ah khut na na bensak ziahziah maw maw. Amen. Ahi ve. Gualzawhna la ken ka sa, suahtakna phial kha ing, lungdam khamuanna kicing ngah ta ing. Mi hampha penpen hi tang, a tawntung tawntungin Jesu sisan hangin mi hausapi hi tang. Tua hi kei hong suaktasak. Tua hi kei ka lungdamna. Tua sisan in ka Tua hi ka kisaptheihna. Tua hi hong lam hong biaksak. Tua sisan in mihing siatna hong tangsak. Midang in, midang in Satan hehna, bawlsiatna thong sungah lamet nei lo lungneu hi. Aw kei dong hangin, kei hong kitan khin zo, suahtakte tung suahtakna la sa. Tua hi kei hong suaktasak, tua hi kei ka lungdamna, tua sisan in ka hauhna le ka damna hi. Tua hi ka kisaptheihna, tua hi hong lam hong liansak, tua sisan in mihing siangtho hong tangsak. Oh, lauhuai pasauhna. lungdam ngiat ung ei. Amen. Nangma sisan hangin ah Topa gualzote ka hih man ka lung uh a dam hi. Amen. Nangma sisan a mawhmaite ka hih man ka lung uh a dam hi. Amen. 2023 sungah Topa, kote kilapsangna, nangmah kong lapsangna hang uh hi ta hen. Amen. Na lianpi na tate hong semsak ding mahin lungdam ung. Amen. Na tate tungah Topa na itna kip hong lak a, na vangliatna hong musak semsem ding na hih man zong na tungah lungdam kong ko hi. Amen. Tuni-in ah Topa na tate mimal kim tungah Topa, nangma kiang pana hong pai kum thak thupha, nang in kote adingin nong gelsak thuphate khat zong pelem loin hong tangtungsak ngiat ta in. Amen. Hong sut thei le hong sutsia thei Topa aw, haksatna, buaikhakna le khanih nasepna khempeuh pan Jesu min tawh ka dal ngiat uh hi. Amen. Topa Pasian aw, nuam ngiat uh hi Topa. Nangman hong tonpih a, nangmah lo tawh kote hong kalsuansak kenla, na nasepna mabante na tate tungah hong kicingsak ta in. Amen. Nuam ngiat ung Topa, tuni-in ah na hehpihna hangin ah Topa, na tate a nungta ka hi uh a, nangman ah lam nong lahna hang bek in ah Topa kote a gualzo ding ka hih manun, Topa nangman kum sawt tawntung Topa nangman hong gualzawhpih a, lam hong lakin hong tonpih a, nangma tha tawh hong kalsuanpih ta in. Amen. Topa nangmah hong pahtawitawi na tate hong hisak ta in. Amen. Topa nasepna ahi taleh, sangkahna ahi taleh, na maipha na tate tungah hong tan ta in. Amen. Nangman ah Topa tu kum tawntung hih lai-ah hong pai na tate tungah nangma maipha tawh Topa nangman hong tangsak inla, Pa Pasian aw, kote kilametna sangin ah Topa a kicing zaw nangma in na lamdang sepna mimal kim tung hong musak ta in. Amen. Tuni-in kikhawm zo lo na tate zong ka phawk uh hi. Om omna uh ah Topa nangman damna hong piaksak ta in. Amen. Tu kum in ah Topa ka mavan kum uh hi hen la, ka cidam kum uh hi ngiat hen la, Amen. ka gualzawh kum uh hi hen la, Amen. nangman nong lapsang kum hi ta hen. Amen. Nangma khut hong tanna kum hi ta hen. Amen. Topa, den ciang ka nek ding uh Topa, ante zong Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Amen. A sem a bawl khutte in thupha ngah ta hen. Amen. A piakhiate in ah Topa thupha ngah ta hen. Amen. Nangma i kamciam a kicing in ah na tate tung hong tungsak ta in. Pumpi taksa din cidamna hong hisak in. Topa sung le lai tawh kilem ante hong suaksak in. Na hehpihna ka hong ngen uh hi. Amen. I Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu hanga kicing hehpihna thupha le Kha Siangtho makaihna, Kha Siangtho tawh kilawmtatna thupha in ah, tuni-a hong pai mimal kim tung le ZCC Dimawi pawlpi tungah tu le a tawntung tawntungin hong om den ta hen. Amen. Amen, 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 amen. Happy New Year to you. Happy New Na kino sese sia bo. Kum thak thupha na kipai bo. Hey.